Къамел деш ю Маршо радио. Кхин цкъа ша ца везачу нехан дегнаш тӀера воьжна Евкуров Юнусбек. Махкахь референдуме дахка догӀучу гӀуллакхийн кочара дац дан гӀортарна бехке во иза Магасехь гуламашка буьйлучу наха. Регионан куьйгалхочун хӀун таӀзар дийр ду нах реза боцчу гӀулча цо яккхарна? Кавказ.Реалино хьалхо яздина ма-хиллара, Евкуровс депутатийн кхоже йиллинчу низаман проекто кхидӀа а референдуме дахка оьшуш ца лору мехкан статусах, цӀарах, дозанех долу хеттарш. Амма социал машанашкахь проектана реза боцчу аьзнаш совдийла доьлча, спикеран гӀовсо Сукиев Асхьаба официалехь дӀахьедира, статусах, цӀарах, дозанах дерг проектана ца хууш юкъардаьлла аьлла. Ткъа Евкуровс парламентера юкъаэцна и низам халкъаца дийцаре дан деза аьлла. Делахь ца йижира протест, Магасехь гуме бевлира нах. Евкуровн политикехь бац цхьа а кхерам, ца оьшу доцург тида. Цо мел дийриг Оьрсийчоьнан президенто къобалдеш, цунна магош ду аьлла хета ГӀалгӀайчоьнан администрацин хьал дика девзачу Кавказ.Реалин хьосто. Евкуровс шегара хӀума а ца до. Кху заманахь цхьаммо а ца до пачхьалкхехь шегара хӀума а, боху цо. Дозанаш хийцарца дерг муххале а, иза уггаре лакхарчу тӀегӀанера охьакхаьчна лаам бу. Юнусбека аьлларг кхочушдархо бен вац, боху эксперто. Цунна гарехь, тӀех доккха дов дац ГӀалгӀайчохь иккхинарг. Иза Ӏедал къуьйсучу элитин гӀаттам бу. Хьостано бахарехь, кӀорга бу Магасерчу ситуацин орам. ТӀаьхьало а ю гена дӀагӀур йолчух тера. Тахана цигахь леларг леррина кхуллуш хуьлу конфликт ю, аьшначу муьрехь караэца дӀаалашъеш. Оппозицин маршо ло Ӏедало, тӀаккха дӀасаца олу негативах черм дуьззинийла кхетча, дӀакъовлу и черм, аьшначу хенахь даст таро шега а юьтуш. Хьашт хуьлу Ӏедална, гӀаттор ю цо йижийтина конфликт, боху хьосто. ГӀалгӀайчуьниг санна йолчу конфликтийн карта ду Кремлан карахь. Шена ма-аьшна цо хьалдоккху иза. Стен гӀутта кест-кеста девнаш ГӀебарт-Балкхаройчохь я Кхарачой-Чергазийчохь? Москох до царех дола, цуьнгахь ю архаш. Бац кхузахь шаьш-шайгара лела ницкъаш, лакхарчу тӀегӀан ца товриг дина стаг 2 секундехь дӀавоккху, дуьйцу тергамчас. Цо бахарехь, Евкуровна дика хаьа дозанаш хийцар, нисдар шен карахь доций. Цо шега де аьлларг до, оппозицина магийна кӀезиг мохь хьекха. Кхул хьалха иккхина протест махкахь бина цхьа а хийцам боцуш йирзира. ХӀинца а хир ду иза. Арабовлийтина нах гуламе, ткъа хӀун хир ду кхидӀа? Цхьа а хӀума хир дац, тешна ву Кавказ.Реалица къамел динарг. Иштта конфликташ кхуллучул тоьлура федералан центран оьший Нохч-ГӀалгӀайчо меттахӀотто, эшахь, муха иза дан деза бохучух ойла йича, боху Кавказ.Реалин хьосто. И регион шоръян еза, еа кӀоштах лаьтта мохк республика яц аьлла хета цунна. Евкуровна дуьхьал лаьттачара а боху аладашна, ГӀалгӀай республика ша яхалур яц аьлла хетар ду референдумах долу низам хийца гӀертар. Гуш ду республика йохо гӀертийла. Москвахь болчарна, кхузахь Кавказехь болчарна а лаьа ГӀалгӀайчоь ша къаьстинчу регионан статус яккха, ткъа кечдинчу низамо хоуьйту, махкера маршо дӀа а яьккхина, иза Нохчийчоьнна дӀатоха Ӏедал гӀертийла, элира Кавказ.Реалига ГӀалгӀайчоьнан кегийрхойн юкъараллин кхеташонан лидеро Хаутиев Бахьаудина. Бакъду, кхаарин дийнахь Ӏуьйранна полицино дӀасалаьллина, вовшахтохархоша чаккхе а йоцуш яхлур ю аьлла йолийна хилла митинг. Тхан материалшка хьовса а, уьш еша а таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.